sur la rive méridionale du lac Pontchartrain, la Nouvelle-Orléans. Son image se fond maintenant dans la modernité d'une ville qui a su conserver son patrimoine historique. Cette métropole abrite 350 000 habitants. Flâner sur l'avenue Saint-Charles, c'est côtoyer des fortunes impressionnantes et le chic des ambassades. Il n'est pas rare de trouver de nombreux palais ou châteaux soutenus par une galerie de colonnes grecques, comme pour souligner l'autorité financière de ses propriétaires. On la surnomme Big Easy pour sa vie culturelle riche, ancienne et vibrante. C'est une ville qui se découvre sur plusieurs jours et ne se limite pas au seul quartier français nocturne et festif. La communauté noire représente 70% des habitants de la ville. Le gospel s'enivre ici de ses voix graves et divines, imbibées d'un mix de blues et de liturgie. De jour comme de nuit, toutes les générations vibrent au son du gospel, du jazz et de la musique cajun. La Nouvelle-Orléans est la ville qui organise le plus de festivals musicaux des États-Unis, et ils sont tous gratuits.